Oh begitu bang. Eh bang, nama gua Umar Ali. Nama gua Umar Ali bin Ali Topan. Terkenal di kampung gua yang paling tampan. Maksudnya? Gua kalau ngomong kamu gua kudu yang sopan. Ntar gua bungkus lu pakai kain kapan. Udah lu gebrak aja deh.